Hai, para orang tua dimanapun Anda berada. Bingung menghadapi anak yang batuk atau pilek? Tenang, kita bantu. Merawat anak sakit memang bisa bikin kewalahan. Tapi dengan beberapa langkah sederhana, si kecil bisa cepat sembuh. Pertama, penting banget untuk menjaga cairan tubuh anak. Beri banyak minum seperti air putih, sup bening, atau larutan elektrolit. Ini membantu mencegah dehidrasi dan melegakan hidung tersumbat. Selanjutnya, untuk batuk, coba beri 1 sendok teh madu kalau anak sudah berusia di atas 1 tahun ya. Madu bisa menenangkan tenggorokan dan mengurangi batuk. Untuk anak di bawah 1 tahun, pelembab udara di kamarnya bisa sangat membantu menjaga udara tetap lembab. Kalau hidungnya mampet, obat tetes hidung salin bisa membantu melegakan. Jangan lupa juga kekuatan mandi air hangat. Bisa bikin anak nyaman dan lebih lega. Nah, kalau anak muntah-muntah, berikan sedikit-sedikit minuman secara teratur agar tidak dehidrasi. Setelah anak bisa minum tanpa muntah, berikan makanan yang hambar seperti biskuit atau roti panggang sedikit demi sedikit. Ingat, istirahat itu penting sekali. Pastikan anak cukup tidur agar tubuhnya bisa melawan penyakit. Dan tentu saja, selalu perhatikan tanda-tanda yang perlu penanganan dokter, seperti demam tinggi, muntah terus-menerus, atau kesulitan bernapas. Break time mindful 5. Kalau ragu, jangan sungkan untuk menghubungi dokter anak ya. Dengan tips ini, ayah dan bunda siap menghadapi batuk, pilek, dan muntah pada si kecil. Si kecil pasti akan kembali ceria dalam waktu singkat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, untuk tips kesehatan lainnya.